Naimbag nga oras si amin papagayam. At manen, to'y kayem kan kapsatyo, Ilocano. Na umay, manglingay kada kayo babaen, ti pa nang ibasa tayo, ti may samanen. At daniw. Ngem sakbay ti amin, pagyamanan tayo ti kakaiso na nga sponsor tayo, iti dahi tayo version, ti Poem of the Week. Binukudan nga ini-sponsoran ti Miriam's Burger and Spaghetti. Mabisin kayo? Agturong kay laing dito Miriam's Burger and Spaghetti. Masarakan dita nagbaitan ti McDo ken Jollibee. Dita ti pakaramanan nyo dagiti kaimasan a burger ken spaghetti. Naanos pa'y kinaisem iti cook, servidora, kahera, manager ken singer nga akin kupa ani Miss Miriam Kinniwar. Miriam's Burger and Spaghetti. Nag-text papagayam ni cute ani Akyong. Ket kunana amala daw kano ta. Na traffic na kano. Amuyo ket na pa na sinundugamin detoy surprise guest tayo. Ket barbaring laing makakamakam da. Bueno ta no, awan ti pakataktakan na. Adto'y nga rod nga intay ibasa, ti may sa addanyo. Asinurat ti pagayam tayo ani, Mr. Alexander Samson Cruz. At agad dyan! Di jay. Adda ka no premyo na asa nga sako at tiren papagayam ti makaibaga ti address na neto yung tao. Pista, bossing, wen? Irok noy ko ken ka. Dait adaniw. Irok noy ko ken ka daytoy adaniw. Apinoros ko. Manipod tukot. Ti kaiinnasan at reflect. Kayat kang arakupen. Ti agnanayon. Babaen ka dagiti pinatugna. Ken agkan ka asidudong mo. Iti maminrimo ken may sa adaras. Ngem ti kaado dagiti bituin. Maapas amin ken na. Dagiti palangguad asabong. Iti sinaw dagiti mata. Ranyag na kita pingping. Iti ayam mo umukin talugaling. Nga awan tulos makaasping. Inay-ayok tinaturay nga amin. Tapno umay na itulog ken ka. Tuy na umbing nga arang. Timain ila. Anam lama. Baliksen ng tuti kadalenta. Tapno maipakamukin ka. Asik ka laeng
Ti agikot daytoy puso. Iti unos daytoy abihan. Aging ka iti labes, ti sambali at tanongin. Day tangarod papagayam iti Daniel. Anagga po iti naumbi nga araraw ti pagayam tayo ani Mr. Alexander Samson Cruz. Ket yamon mampay ta nakadanon metlaing iti kadwa tayo. Apay naggapgapuan yan baro. Natatakay lang. Nadadailan kami ng hindi kayo batog di pagpastoran tinuwangan ko. Ket niya tinapasama. Nasimpam na yalugan, nasimpayo mo lang. Ang arotang ko, maglaki din na naira na nga nakita din ini. Manang roda nga agpaspastor ginuwang na. Ket, Kaya ginuwang na natin ang lugar namin nga imay dito yan. hanyan. Di pa'y kababainan kini Madam Miriam nga guest na yun. Nga apan mo pinagsakay tinuangin. Madang ko, nagkarisyon kami mo at si Kamon. Aya, kung laki din nagsakay kaya na bro. Kita, pakaidayawan ni Madam, ti kaandam ito eh. Agyaman kami ti anos mo nga may binisita kada kami dito eh. Makapanervyos ti agsao no kastoy ti kinataraki ti kasangsango. Pagayan ilo, ti mabalin ti makialam ano. Kung natupay lang kami patay met madam nga. Sublianan ka na yan ti param. Taapay. Apay, di mo na hindi ko nanangkaw. Nataraki. Anyan. Dahito si natati epekto na naman ti antiparot kasangsanga mo ng kaw. Kumontra ka pa lang barok sa paminsala dito yapay. Pagbigyan na ka din. Alawanan. Naringgat man ka no. Di ka pakisamahan. Ala gusto dito katawan barok ta ikam ti tsansa na sumarita ni Miss Miriam. Madam? Agyaman nakapo ta inikandakmet ti gundaway ang makadapaw dito programa yo. Ket awisin kayo amin nga umay agdirienda ti burger ken spaghetti ti dyan nagbaitan ti McDo ken Jollibee. Naay. Saan nga kasta madam? Ag-commercial ka matan madia. Kaya mga gan kung manya ti ka panunutam di Daniel kasyay. Ay, kasta aya baro. Wan madam, ngamnay. Di mo tutulanan yung style Bay amlat ta ka di barok na promote met ni Madam di produkto na ta syempre isong ti sponsor tayo tata. Bay am ka dila tang sumarita. Go ahead Madam please. Ket napintas man Sir Alex dayto dani mo. Stop! Apay! Kaya magbagaan ko. Nga natutulanan yung style ko. Di ba ang introduction na napintas man Sir Alex dahil tulanan naman at style ko ang kau. Anyaki di na ya barok. Apay si kakadi tinang imbento dahil tanga sarita tano iparit mo nga sawen na. Ang lord nga. Ay sus aya. Nagtanakan eh. Mangibabain ka mga tan. Pasensyan madam kita pakituloy mo please. Ket kas nga rodjay ko nak sir. Napintas man dayto adanyo ni Sir Alex. Pat-check no oray sino ang makangeg wenno pakaidatunan daytoy ket diretso iti puso ti pakaitiruan mo. Ken sigurado a bumabaasigod ti Nyati bumabamanan madam. Bumabati ko ako ng mga tan.
Ay, ket. Tipong tut barok, tay balasang kumanog paspasunod. Malunag tigura nga impenen na babaen kadagiti nasamit abalikas ti ay ayaten na. Kaimnasan nen adenggen nga isu na laeng tinangikot iti puso na iti unos ti panagbiag na. Malagip ko tuloy dahi nasao tayo idi may panggip ti Dani no ti may sa pag-aayam. Ani Miss Swerte. Nasao tayo idi at isa Rita no maminsan. Natadtadim po niyan ang makapatay iti pada tayo tao. No saan man, agparnoy iti gura ken riri. Ngem iti sa bali, bangir, adulot tamit iti sa Rita anong napintas ti panakalaga-laga na. Ket malunag ti gura, kakasla ko na ni Madam. Ngem masaludsod ko man laing Madam. Panag ko nam adalat tamit wenno adulat tapay met dagiti babbalasang ang maka-apresyar iti dandanin ko dagiti etchen ko. Ay, ket. Pat-check na adulat na dagiti babbalasang ang maka-appreciate ti daniw akas expression ti saguday ken nasudi arik na. Makapakilig nga rod sir ti agbasa ka dagiti daniw aglalo no. Sagot ti ay ayaten. Amen. Agtal na kan eh. Pakakitaan asikati adda iti panunot na. Ket gapoy ti napalaos panagayat na. Nagarami den ti daniw tapno iti kasta. Uray itayad ti angin dagiti arasaas na. Dagiti balikas iti tunggal limbag ti daniw na ket mataginayon pinata. Kapat gan iti gayan ayat ti wagas ti panangilala ken panangipateg iti tunggal maysa. Nasken tinaan-anay panagtaleg tapno uray agin na dayuda natalged dagiti riknada. Ket ragsaklat ta ti agari ti kaong ganda. Ket, timet makunak. Dispensarin barok, naawanin ti oras tayo. Nga kaya mo asawan nga wanti oras tayo ng kaong. Ket na ibos nga ti oras tayo barok, iso nga pumakadakan. Kinuhan ko pa nga ron nga naibagbaga di kaya kung naibaga ang kaong. Pumakada manayin. Nyamot dan. Pinaumay na tayo may langarog dito. Ang magayam ti patay kaong. Alakit sungarod nga ining bitaran tayo ni Madam dito'y barok ta iso ti mangited, ikapanunukan na. How? Maday? Iya, pengaruh mo may dito yan. Ano yung dala, hindi nga kaskas to yan. Yaki din na barok. Ala, pumakadakan ta, naibos ni oras tayo. How? Makamu kamat ka na. Ano? Apegan ano kan? Yamot ta. Sudah yung pinagsaula. Aling dadaw na kailangan. Dapat na pagsulit na. Kung na ka na. Nyamal, di ba? Pagkana, di ba? Yaki din. Huh? Alakit ta, pagyamanan mi nga rod Madam, ti anos mo nga may dito. Ket ta naibosan ti oras tayo kapagayam. Dito'y man ang tinagpatinggan ng programa tayo. Dahito'y tigayam kan kabsat yun. Ilocano. Kinakaw. Naku naman di mo kahit kisumari. Kaya ba yung kalit pabilimaw? Parimaw. Nga, parimaw.